yang bersedekah, yang guna untuk bangun madrasah, walau bangun untuk masjid ke, walau bantu anak yatim ke, macam-macam masalah berlaku kepada dia, maka dipersoal, Bang, aku guna duit ini untuk bersedekah di jalanmu, kenapa mesti aku berhadapan dengan masalah-masalah ini? Itu member sebelah sana tuh dia gunakan untuk yang tak elok, untuk mungkar, untuk maksiat. Makin dia berkembang, dia punya bisnis, dia punya harta. Apa silap aku ya Allah? Kan aku berbuat untuk engkau. Dalam kita beramal, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, adakah agreement dengan Allah Subhanahu wa taala? Allah, kalau aku bersedekah, engkau akan bagi kepadaku hidup aman di dunia. Tak mau sakit, tak mau masalah, tak mau dugaan, tak mau. Adakah itu yang berlaku dalam kita punya janji dalam iman kita kepada Allah untuk beribadah, dengan ada jaminan dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga seakan-akan kita meletakkan syarat pada Allah Subhanahu wa taala? Itu tidak mungkin terjadi kepada seorang beriman bila dia beribadah atas dasar imannya kepada Allah, meletakkan syarat pada Allah Subhanahu wa taala. Siapa kita letakkan syarat pada dia? Justru bermasalah besar seseorang bila meyakini dan menyoal kepada Allah, Allah, salah aku ni apa sampai engkau duga aku seperti ini? Kita tanya pada orang itu, mula bila awak atur Allah untuk tak menduga kepada awak dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala? Siapa yang meletakkan satu ketentuan bahwasanya kalau berbuat sesuatu karena Allah, lalu kemudian tidak diduga oleh Allah SWT? Siapa orang yang paling mantap imannya kepada Allah SWT? Para anbiya dan rasul. Mereka adalah orang yang paling berat dugaannya. Dikatakan bahwasanya dua lelaki ini adik-beradik, yalah, anggap adik-beradik, yang mewarisi daripada orang tuanya lebih kurang dalam 8.000 dinar. Dibagi dua, masing-masing dapat 4.000. Satu menggunakan duit 4.000 ini untuk beli kebun ini dan bertani di situ, beli emas dan juga berkahwin, sehingga dia dapat gunakan daripada modal 4.000 dinar untuk dia boleh berkahwin, punya harta dan hidupnya senang. Yang satu lagi mewarisi 4.000 dinar. Dia kata, aku nak dapatkan kenikmatan-kenikmatan yang Allah sediakan untuk aku di syurga. Aku nak kahwin di syurga. Aku nak kebun di syurga. Aku nak emas dan perak di syurga. So, diinfakkan untuk mendapatkan apa yang Allah berikan untuknya nanti di syurga. Berjalan beberapa waktu, sampailah lelaki ini yang bersedekah hartanya itu perlu duit untuk keperluan dirinya. Dan di sini orang mungkin dia bersedekah, kemudian digunakan duitnya untuk kebaikan, lalu kemudian diuji dengan ujian. Berbandingkan dengan orang yang dia tak bersedekah, dia tak berbuat baik, tak ada ujian, hidupnya justru makin seronok dia. Yang bersedekah, yang guna untuk bangun madrasah, walau bangun untuk masjid ke, walau bantu anak yatim ke, macam-macam masalah berlaku kepada dia, maka dipersoal, Allah, aku guna duit ini untuk bersedekah di jalanmu, kenapa mesti aku berhadapan dengan masalah-masalah ini? Itu member sebelah sana tuh dia gunakan untuk yang tak elok, untuk mungkar, untuk maksiat. Makin dia berkembang, dia punya bisnis, dia punya harta. Apa silap aku ya Allah? Kan aku berbuat untuk engkau. Dalam kita beramal, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, adakah agreement dengan Allah Subhanahu wa taala? Allah, kalau kau bersedekah, engkau akan bagi kepadaku hidup aman di dunia. Tak mau sakit, tak mau masalah, tak mau dugaan, tak mau. Adakah itu yang berlaku dalam kita punya janji dalam iman kita kepada Allah untuk beribadah, dengan ada jaminan dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga seakan-akan kita meletakkan syarat pada Allah Subhanahu wa taala? Itu tidak mungkin terjadi kepada seorang beriman bila dia beribadah atas dasar imannya kepada Allah, meletakkan syarat pada Allah Subhanahu wa taala.
Siapa kita letakkan syarat pada dia? Justru bermasalah besar seseorang bila meyakini dan menyoal kepada Allah, Allah, salah aku ni apa sampai engkau duga aku seperti ini? Kita tanya pada orang itu, mula bila awak atur Allah untuk tak menduga kepada awak dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala? Siapa yang meletakkan satu ketentuan bahwasanya kalau berbuat sesuatu karena Allah, lalu kemudian tidak diduga oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Siapa orang yang paling mantap imannya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Para anbiya dan rasul, mereka adalah orang yang paling berat dugaannya. Nabi Adam diduga dengan anaknya, Nabi Nuh diduga dengan anaknya, dengan umatnya, Nabi Ibrahim diduga dengan istri dan juga anaknya, Nabi Musa diduga dengan umatnya dengan berbagai macam-macam dugaan, Nabi Ayub diduga dengan sekian lama dalam keadaan sakit, Nabi Yunus ditelan oleh ikan sampai sekian lama berada dalam lautan, Nabi Zakaria Nabi Yahya sampai dibunuh oleh kaumnya, Nabi Muhammad dimaki, dibilang cakap gila, dikata bomoh, dikata penyair, dikata penyihir, dikatakan pembawa dongeng, diperangi, jatuh giginya dari sepatah, luka pada pipinya, tersungkur berkali-kali, dilempar, berdarah. Insan yang hebat-hebat seperti itu dugaannya berat. Lalu kita tanya kepada Allah, apa salah aku engkau duga? Kita ini sudah mengambil otoritinya Tuhan kalau kita mempersoal seperti itu pada Dia Subhanahu Wa Ta'ala. Dalam sikap kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dalam iman itu, konsekuensinya adalah kita diduga dengan dua. Imma diduga dengan nikmat, wa imma diduga dengan musibah. Member kita yang kita nampak itu tak ada masalah dugaan, tak ada sakit, tak ada problem, tak ada hutang, tak ada apa. Lah nikmat yang ada pada dia itu free ke? Khalas dia akan masuk syurga dengan nikmat yang Allah kasih macam tu. Dia bukan akan disoal pada setiap sen yang ada pada orang itu daripada kenikmatan yang Allah kasih kepada dia. Kalau kita disoal oleh Allah kesabarannya akan musibah yang kita hadapi, dia akan disoal dengan nikmatnya pada syukurnya, sama-sama disoal. Hanya bentuknya beza saja. Dan kita perlu akur dengan situasi iman ini. Bila kita berikrar beriman untuk berhadapan dengan dua, imma diuji dengan nikmat atau diuji dengan musibah. So kita tak ada right untuk mengatakan dalam ibadah kita sudah lakukan sedekah, pergi haji, pergi umrah, apa saja kita buat, kita masih berhadapan dengan masalah, lalu kita persoal kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita tak ada agreement dengan Allah untuk beriman tanpa diuji. Tapi iman itu identik dengan ujian, tak boleh lepas daripada ujian. Ini lelaki yang bersedekah tadi ini diuji oleh Allah dengan miskin. Tapi dia sahib iman, dia tahu. Dalam beribadah kepada Allah tak ada konsekuensi untuk jaminan tak diuji dengan kesusahan dan kesukaran. Dia diuji pada hartanya. Datang kepada saudaranya yang kaya tadi itu. Ini tadi sekarang ini yang lelaki yang kedua diuji pada tak punya duit. Yang saudaranya diuji dengan punya duit, sama-sama diuji. Tapi siapa yang berjaya daripada dua orang ini? Lelaki yang miskin tadi jumpa dengan dia punya saudara. Katanya, aku dalam kesusahan sekarang ini, bantu aku. Katanya, 4.000 dinar yang kau warisi daripada kita punya bapak ini, kau guna untuk apa? Kalau aku sedekahkan di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mari. Panggil dia. Kau kononnya nak dapatkan pahala di surga dari Allah dengan kau bersedekah. Mari tengok aku punya. 4.000 yang kau dah sedekahkan menyebabkan kau jadi papa kedana, datang kepada aku minta, tengok aku punya, mari sini. Katanya, ana aktsuru minka malan wa a'azzu nafara. Aku lebih banyak harta. Tengok aku macam mana. Ana aktsuru minka malan.
Aku lebih banyak berbandingkan kamu harta. Dia tak pikir siapa yang bagi harta. Yang membutakan dia daripada bersyukur kepada Allah karena melihat nikmat sahaja dan tidak melihat siapa yang bagi nikmat. Oleh sebab itu, kita kalau melihat nikmat ini, jangan hanya terpikat dengan banyaknya nikmat, tapi lihat siapa yang bagi. Karena nikmat ini ada yang bagi. Yang bagi berkuasa ambil balik. Jika seseorang hanya melihat kepada nikmat dan lupa kepada yang beri nikmat, bila berlaku kepadanya dia ambil itu nikmat, baru dia akan menyesal. Katanya, wa kana lahu samarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafara. Aku lebih banyak harta, aku lebih banyak pengikut dan juga anak-anak, katanya. Mari. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi. Lelaki tadi masuk ke kebunnya, satu kebun daripada dua kebun. Wa huwa zalimun li nafsihi. Ia zalim pada dirinya sendiri. Orang kalau zalim pada orang lain, maknanya ambil hak orang, pukul orang, ataupun berbuat sesuatu pada orang lain, nampak wujudnya. Tapi zalim pada diri sendiri macam mana? Takkan dia lukai diri sendiri? Takkan dia pukul diri sendiri? Macam mana orang zalim pada dirinya sendiri? Gambaran zalim pada diri sendiri itu macam mana? Gambaran zalim pada diri sendiri bila seseorang menyerahkan segala-gala keinginannya kepada syahwatnya. Syahwat di sini bukan hanya tertumpu kepada syahwat kepada perempuan, tapi syahwat pada harta, syahwat pada kuasa, syahwat pada kemasyhuran, macam-macam syahwat. Bila seseorang menyerahkan kepada keinginannya untuk dipenuhi, oleh sebab itu kita melihat dalam Al-Quranul Karim menggambarkan manusia ini pada dirinya macam ada dua. Macam ada dua macam ada dua keadaan pada seseorang itu. Kadang-kadang manusia itu terpanggil untuk melakukan kesalahan, bila sudah melakukan kesalahan dia menyesal. Tak disemangat nak buat salah, bila dah buat menyesal. Kenapa yang tadi dia sokong untuk buat salah, setelah salah itu dibuat dia menyesal? Kan penyesalan ini lawan daripada awal yang sokong dirinya untuk berbuat maksiat. Jadi ada sesuatu yang sokong laki itu untuk melakukan sesuatu, setelah itu ada yang menegur kepadanya. Di mana? Ya dirinya sendiri. Bermakna pada diri manusia ini ada dua. Atas apa yang diinginkan. Dia suruh, kemudian pada akhirnya dia menyesal. Dalam Quran Allah berfirman tentang kisah Habil dan Qabil. Katanya, fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Hawa nafsunya Qabil paksa Qabil untuk bunuh Habil. Faqatalahu. Lalu dibunuh. Siapa yang dibunuh? Habil. Siapa pembunuhnya? Qabil. Tapi Allah ketika bercerita tentang pembunuhan itu, katanya hawa nafsu Qabil paksa Qabil untuk bunuh. Setelah berjaya pembunuhan, maka dia pun menyesal. Fa'asbaha minan nadimin. Dia menyesal. Tadi dia suruh dirinya bunuh, sekarang dia menyesal. Perbuatan tadi itu perbuatan zalim dia kepada dirinya sendiri. Sebab hawa nafsunya suruh dia melakukan perbuatan yang zalim. Makna zalim pada diri sendiri adalah perbuatan salah yang akan ditanggung hukumannya oleh orang yang berbuat zalim tadi. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi. Dia masuk ke kebunnya, zalimun li nafsihi. Dia zalim pada dirinya sendiri.
Apakah bentuk kezaliman yang dilakukan oleh lelaki ini? Katanya, qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Ini harta aku tak akan habis. Dia bawa temannya yang miskin tadi masuk ke kebun. Nampak pokok-pokok korma itu sedang berbuah. Nampak pokok anggur dengan buahnya. Nampak tanaman-tanaman bijian sedang hijau yang sedang menunggu untuk dituai. Dia pikir per pokok ini kan, ini satu pokok sekian kilo, kalau dijual sekian dinar, pada sekian dirham, ini ada sekian ribu pokok. Dia matematik main di otaknya. Kan itu juga yang kalau orang dalam berniaga kan, orang kalau berbisnis saham ke wala apa ke, modal sekian, letak sekian untuk bayar ini sekian, sekian, bayar income tax sekian, kemudian oh aku punya ini belum buat kali kita, tapi kalkulasi profit sudah di otaknya. Ini lelaki pun sama juga, dia tengok, oh karena tengok terlalu banyak harta ini, ma'adhunna tabidah dia takkan habis aku punya duit. Oh subhanallah, tengok macam mana orang kalau sudah lupa diri kan, dia tak bagi tahu hartanya banyak, tapi dibagi tahu harta aku tak habis. Apa sebabnya dibagi tahu hartanya tak habis? Sebab tengok ini banyak dan juga reproduce-nya itu buah-buahan tanaman yang boleh berbuah setiap saat. Belum lagi simpanan emas dan peraknya tadi. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi. Walihada kita kalau tengok nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, mahu itu nikmat harta, kereta, apa saja, jangan sekali-kali kita terambil mata ini melihat keindahan pada nikmat tanpa mengingat kepada yang memberi nikmat. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abadah. Ini hartaku tak akan habis. Kemudian dikata, wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan. Kiamat pun tak terjadi. Dia pikir kan, ini harta aku dah banyak dah, tak akan habis. Kalau kiamat jadi macam mana? Hancurlah aku punya duit ini. Dia pun tak mau duit dia habis dengan datangnya kiamat, dan dia tak mahu terganggu dengan keyakinan hari kiamat terjadi. Kalau dia meyakini hari kiamat, maka dia pikir kalau kiamat terjadi, habis aku punya duit. Baik aku ingkar kepada hari kiamat. Wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan. Kiamat tak terjadi. Faham tuh? Bukankah zaman kita sekarang pun juga tak akan miskin? 7 turunan aku tak akan miskin. Dengan apa aku simpan ini? Bukankah ada orang berpikir sedemikian? Yang dia meyakini dan yang tak akan habis duitnya, tak akan miskin, tak akan susah. Sampai sekian banyak keluarga dan keturunannya tak akan hidup susah. Siapa yang bagi jaminan kepada dia tak susah itu? Kalau bukan daripada hawa nafsunya. Wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan. Kiamat pun tak akan terjadi. Kufur kepada hari kiamat, kan itu bahagian daripada ingkar kepada rukun iman. Wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan wa la irruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Kalaupun hari kiamat terjadi, mestilah aku disayang oleh Allah, diberi yang lebih baik daripada kebun yang aku ada tuh. Allah nak kata stupid lebih teruk daripada stupid ini orang ini. Syukur pada Allah tidak. Kufur kepada hari kiamat. Sombong. Lepas itu bagi tahu kalau kiamat terjadi, Allah akan beri kepada aku nikmat yang lebih baik daripada kebunku tuh. Motifnya mendapatkan nikmat itu apa? Yang kamu nak dapatkan nikmat yang lebih baik daripada kebun kamu di akhirat nanti, yaitu Allah, kamu kufur kepada dia.
Macam mana kamu boleh berpikir dapat kenikmatan di akhirat yang lebih baik daripada kebun kamu, sementara kamu kufur kepada yang memberi nikmat itu. Tapi karena orang itu dah teruk sangat daripada mengikut hawa nafsunya, sehingga dia tak boleh lagi membezakan mana hak, mana batil, mana betul, mana salah. Yang ada hanya dirinya sendiri. Teruk betul orang ini. Wa ma adhannu sa'ata qa'imatan wa la nuridu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Qala lahu sahibuhu. Temannya bagi tahu hak persahabatan, hak persaudaraan, dakwah, menyampaikan kebenaran. Katanya, wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Hei saudaraku, takkanlah kamu kufur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tidak bersyukur, mengingkari hari kiamat, tidak menghargai pemberian Allah Subhanahu wa taala. Kamu tidak sedar ke kamu itu dicipta daripada apa? Adakah kamu kufur kepada zat yang menciptakan kamu daripada tanah, yakni merujuk kepada asal usul ciptaan manusia, kemudian diciptakan kamu daripada air mani, kemudian dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai lelaki, ada otak, ada pergerakan, semua boleh terbang, manusia ini boleh di atas udara, boleh angkat itu kapal terbang seberat itu, boleh boleh berada di atas, belum lagi di atas lautan, belum lagi di daratan. Bukankah semua ini adalah Allah Subhanahu wa taala mentaskhir, menjadikan segala-galanya untuk manusia, sementara kamu daripada air mani itu. Kamu tak ingat ke asal usul ciptaan kamu itu? Alam nakhluqkum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Tidakkah dalam surat apa itu? Al-Mursalat. Bukankah kami ciptakan kamu daripada air yang hina? Hina di sini maksudnya adalah kalau terkena kepada tangan atau kepada yang lainnya kita cuci. Mima'in mahin. Faja'alnahu fi qararin makin. Kami jadikan air yang hina itu air mani. Fi qarar, dalam tempat makin yang kuat. Rahim. Rahim itu kalau kena benda tajam sikit pun, tapi Allah kata makin kuat. Rahim yang kecil tu boleh menyimpan benih yang boleh membiakkan di dalamnya bukan satu, bukan dua, kadang boleh 3, 4 dan 5. Rahim yang kecil tu yang dilihat Allah bagi tahu fi qararin makin, tempat yang kuat, boleh simpan 5 baby di dalam. Siapa yang punya ciptaannya kilang gitu. Dokter, pakar, puan mana itu yang ciptakan itu rahim. Faham tuh? Keajaiban Allah Subhanahu wa taala tunjuk pada manusia. Faja'alna fi qararin makin ila qadarin ma'lum. Pada waktu ditentukan, prosesnya itu dikawal rapi oleh malaikat. Daripada air mani bertemu dengan sel telur. Kemudian berlaku kepembiakan di situ. Siapa yang proses? Dokter itu hanya scan je. Pas itu tes itu, oh ini negatif, oh dah hamil lah, begitu. Lepas itu siapa yang jaga dalam tu? Dia letakkan ada pengawal ke di dalam situ, rahim tu nak kawal tu. Dia je yang kawal. Nak ditumbuhkan bentuk macam mana, warna kulitnya macam mana, giginya macam mana, bibirnya macam mana, yang ada dalam mata ini, urat yang ada di dalam untuk boleh membuka itu, yang ciptakan rambut pada bulu mata ini dan bulu kening ini pada rambut di atas juga, yang ciptakan the whole body. Bukan ada contoh masukkan di dalam situ untuk jadikan gambaran wahuladzi khalaqakum wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah yang lukis kamu dan lukisan itu terbaik. Kita berbeza, wajah berbeza, rambut berbeza, warna kulit berbeza,
taswir minhu subhanahu wa ta'ala, gambaran daripada dia subhanahu wa ta'ala menciptakan untuk manusia. Kemudian dijadikan daripada pertemuan air mandi dengan sel telur, dia akan bertukar. Subhanallah. Daripada dalaman berapa hayawan al-manawiyah berjuta yang ada dalam cairan itu. Ya subhanallah. Kita tak ada kalimat selain subhanallah. Daripada keajaiban yang dicipta oleh Allah subhanahu wa ta'ala, daripada sekian banyak itu terpulang kepada dia. Yang mana nak menyatu, yang mana tak menyatu. Kadang satu, kadang dua, kadang tiga, kadang empat. Dalam riwayat, dalam cerita itu ada sampai 8. Entah sebesar mana itu baby boleh keluar sampai 8 baby, kembar. Siapa yang cantumkan di situ? Daripada mani kepada darah, kemudian daripada darah kemudian kepada daging, ditumbuhkan tulang, kemudian dicipta mata, ada hitam, ada putih, ada sel di dalamnya, ada pendengaran, telinga, ada sel di dalamnya, ada hidung. Dicipta oleh Allah bukan hanya telinga, tapi alat untuk mendengar. Kadang-kadang ada telinga tak boleh dengar. Walihada kenapa baby kalau lahir itu dokter ambil ketuk, saya sebab telinga, dengar ke tak dengar, untuk tak tahu berfungsi atau tidak. Ya subhanallah. Ini proses yang Allah cipta daripada air mani itu, tak ingat ke manusia itu dengan asal usulnya, sehingga bila sudah ada kedudukan, ada pangkat, ada aku yang buat, aku ya ada. Awak itu kecil, ada apa-apa dulu. Ingatlah asal usul tu. Faja'alnahu fi qararin makin, kemudian mukhallaqatin aw ghair mukhallaqah. Ya Allah, ya Rab, ini sekarang sudah mulai proses, sudah menjadi daging, ada tulang. Ini bentuknya macam mana? Laki ke perempuan ke? Bentuk tangannya macam mana? Bentuk wajahnya macam mana? Malaikat yang kawal mengikut instruksi dari Allah subhanahu wa ta'ala. Jauh kita pembahasan ini dah. Akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula lakinnahu wallahu rabbi. Adapun aku adalah percaya Allah Tuhan aku. Wala usyirku bi rabbi ahada, aku tak nak sekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan selainnya. Walaula id dakhalta jannataka qulta ma sya Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Ya wahai saudaraku, sepatutnya engkau masuk kebun kamu ini, ingatlah pada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan masya Allah la quwwata illa billah. Itu kalimat yang akan menjaga engkau punya harta. Itu kalimat yang akan memberikan berkah kepada engkau punya harta. Adapun engkau nak masuk sini, aku yang paling banyak harta, aku yang banyak pengikut, aku yang banyak anak, aku punya tanaman, aku punya emas dan perak, tak akan habis aku punya harta. Tukarlah aku tu kepada masya Allah la quwwata illa billah. Alhamdulillah lakal hamdu ya Rabb. Kan sama-sama dapat harta itu menjadi milik dia. Bezanya imma dia sombong atau dia bersyukur. Pada kedua-duanya dapat memiliki kepada harta. Yang satu kalau tidak bersyukur jadi dia kufur. Yang satu diberkati pada hartanya. Tapi hawa nafsu. Fahimtum? Walau la id dakhalta jannataka qulta ma sya Allah la quwwata illa billah. Walihada kalau kita punya harta, kalau kita tengok baru dapat harta, kereta baru, alhamdulillah, masya Allah la quwwata illa billah. Rumah baru, masya Allah la quwwata illa billah. Apa saja harta kita dapat, masya Allah la quwwata illa billah. Fil hadis tidaklah dibacakan kalimat masya Allah la hawla wala quwwata illa, masya Allah la quwwata illa billah terhadap satu nikmat, melainkan Allah akan jaga itu nikmat. Melainkan Allah akan jaga itu nikmat. Fa'asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila 'alaiha husbanan minas sama'i fatusbiha sa'idan zalaqa. Boleh jadi Allah akan berikan kepada aku lebih baik daripada apa yang kamu ada daripada harta ini.
Untuk apa kamu ada harta sebanyak ini kalau kamu kufur kepada yang memberi harta? Apa yang akan kamu pertanggungjawabkan dengan harta yang kamu bangga saat ini kalau pada akhirnya menjadi malapetaka kepada kamu pada soalan nanti sejauh mana kamu menggunakan harta ini di jalan Allah atau kufur kepada Allah? Ini bila mengundang malapetaka kepada kamu, aku lebih baik daripada kamu karena aku tidak punya harta sehingga tidak tergelincir seperti kamu. Fa'asa Rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila 'alaiha husbanan minas sama. Boleh jadi Allah hantarkan bala daripada langit, hancur engkau punya harta ini. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang ashabul jannah. Apa itu? Sanasimuhu alal khurtum inna balawnahum kama balawna ashabal jannati id aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastathnun fatafa 'alaiha ta'ifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kassarim fatanadaw musbihin an ighdu 'ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha al-yawma 'alaikum miskin wa ghadaw 'ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrum. 3 orang adik beradik dapat warisan daripada bapaknya, katanya warisannya berupa kebun. Kata 2 orang adik beradiknya nih, ini sudah sekarang ini sudah kebun ini sudah berbuah, kita pergi malam-malam pergi petik ini buah, jangan sampai orang miskin nampak nanti dia datang kepada kita minta ini habis kita punya harta. Bapaknya selalu bagi sedekah kepada fakir miskin, anaknya kedekut. Kecuali yang ketiga, kita teruskan apa bapak kita buat. 2 orang ini kita bagi orang miskin habis kita punya harta, bakhil. Fantalaqu wa hum yatakhafatun. Setelah mereka berpakat dah tak nak bagi kepada orang miskin, malam-malam mereka bergerak, yatakhafatun. Macam pencuri kalau nak bergerak malam-malam supaya tak ada dengar orang, supaya tak diketahui oleh fakir miskin. Dia pelan-pelan. Allah yadkhulannaha al-yawma 'alaikum miskin. Jangan sampai orang miskin datang ke rumah kita. Sampai ke kebun. Falamma ra'awha qalu inna ladallun. Sampai di kebun tu kita silap jalan lah ini. Tak percaya tengok pokok yang semalam gagah tu semuanya tumbang dalam satu malam. Habis dalam sekelip mata. Tak percaya itu berlaku, kita silap jalan lah. Awak hari-hari lalu jalan yang sama, baru sekarang awak kata silap jalan. Keledai itu, kalau sudah terbiasa pergi ke satu destinasi, lepas saja disampai destinasinya itu. Tapi ini dah tak percaya. Allah yadkhulannaha al-yawma 'alaikum miskin wa ghadaw 'ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun. Kata yang ketiga, kita tak sesat jalan. Kita diharamkan daripada kebaikan harta sebab kita punya niat dan kata-kata tu yang tak nak bagi kepada orang miskin. Fa'aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Barulah mereka saling menyalahkan. Ini awak punya pasal, ini awak punya pasal. Nak disalahkan macam mana, harta sudah habis. Qalu ya walana inna kunna taghin asa rabbuna ayyubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Kadzalikal adzab. Demikian azab itu baru di dunia, belum di akhirat. Nikmat ini boleh mengundang manfaat kalau disyukuri di dunia dan juga di akhirat. Nikmat ini boleh mendatangkan malapetaka yang berat di dunia sebelum malapetaka yang lebih besar nanti di akhirat kalau dikufuri. Aw yusbiha ma'uha ghawaran falan tastati'a lahu talaba wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi 'ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun 'ala urushiha. Itu lelaki keesokan harinya datang pergi kebunnya semua tumbang. Anggurnya tumbang, tak boleh dimanfaatkan, la tumbuh-tumbuhannya wala pokok kormanya habis. Dia hanya boleh
balik tangan macam ni, penyesalan yang tak boleh diganti dengan apapun juga. Katanya hanya mengatakan wa yaqulu ya laitani lam usyrik bi rabbi ahada. Andai aku tak kufur kepada Allah. Andai. Bro, sudah hancur dah. Sedar sebelum ini berlaku. Ingat sebelum balak turun. Kan sudah diingatkan, sudah diberitahu, degil kamu juga. Ya laitani lam usyrik bi rabbi ahada wa lam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasira. Tak ada lagi yang boleh tolong selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Hunalikal walayatu lillahil haq. Yang berkuasa dia, bukan kamu. Dia yang punya kuasa. Hunalikal walayatu lillah al-haq huwa khairun thawaban wa khairun uqba wallahu ta'ala alam. Minta maaf panjang hari ini sebab nak selesaikan satu kisah ni lah. Untuk melihat dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Firaun. Firaun punya tanaman juga. Ketika Firaun dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kata kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadzalika wa awrathnaha qauman akharin. Firaun punya kebun, Firaun punya tanaman. Problemnya kufur pada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang berlaku? Tuhan punya kebun itu dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kebunnya masih berbuah, tapi orang lain yang memanfaatkan. Tanamannya masih ada, orang lain yang memanfaatkan. Dua kisah diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada surat Al-Kahfi ini. Yang dibinasakan kebunnya sehingga dia tengok. Yang berlaku kepada Firaun, orangnya dibinasakan, kebunnya masih boleh tumbuh. Untuk kita menyadari bahwasanya itu nikmat yang akan diambil oleh Allah kalau kita tidak bersyukur, atau kita meninggal dunia yang kitalah orang lain jelas. Atau orang itu meninggal dunia dalam keadaan dia kufur nikmat, sementara nikmatnya masih kekal ada. Jadi insaf dan muhasabah untuk kita menyikapi Allah pada nikmat yang diberi. Pandanglah Allah pada nikmat yang kita ada. Apa saja. Mahu makan, bismillah. Mahu memakai pakaian, alhamdulillah. Mahu masuk rumah, alhamdulillah. Mahu masuk kereta, subhanalladzi sakhkhara lana hadza ma kunna lahu muqrinin. Mahu minum, bismillah. Ingat pada Allah pada setiap nikmat yang kita ada. Juga nikmat yang ada pada orang lain. Jangan pandang nikmat orang lain, sikit aku dibagi oleh Allah Ta'ala. Katanya baginda Rasulullah SAW, kalau dalam ibadah haji itu melihat kenikmatan-kenikmatan keduniaan, katanya Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Ya Allah, nikmatnya sebenarnya ada di akhirat nanti. Razaqana Allah wa iyyakum an-ni'ma warzuqna bi syukriha ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. رب العالمين يا رحمن يا رحيم صل ربي وسلم على خير المرسلين